Ameneyu ndani? Uyu ndani? Wondani ameneyu ndi Yesu. Ameneyu nda nda ndani ameneyu ndi Yesu, mfumu ya Yuda. Ameneyu ndani? Wondani, wondani ameneyu ndi Yesu, abwezeletsa. Ameneyu nda ndani? Wondani ameneyu ndi Yesu. Ameneyu ndani? Inu ndani? Andani ameneyu ndi Yesu, alemeletsa. Ameneyu ndani? Inu ndani? Andani ameneyu ndi Yesu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 30 July 2026, Yobu subtopic, kubwezeresedwa kwa dzinthu. Believer, tiupembedza Mulungu amene amabwezeresa double double. 10 tiwerenge limodzi buku la Yobu chapter number 42 verse number 12. Mawu apamwamba unena kuti Yobu adzichepesa pamaso pa Mulungu, mabwenziwo adzudzulidwa ndi Mulungu, Yobu apulumutsidwa nadalitsidwanso. Verse number 12: Ndipo Yehova anadalitsa chitsiriziro cha Yobu koposa chiyambi chake. Ndipo anali nazo nkhosa 14,000 ndi ngamira 6,000 ndi ng'ombe zamagoli 1,000 ndi abulu akazi 1,000. Anali nawonso ana amuna asanu ndi ana aakazi atatu. Tipemphere. Atate, mdzina lodabwitsa lopambana la Ambuye wathu Yesu Khristu, inu ndi mfumu ya mafumu, inu ndi mbuye wa ambuye, mwini siliva ndinu, mwini kubwezeresa ndinu, amene mumadzidzimusa dziko, anthu nkumaupukuta mutu opanda nyanga, nkumadabwa kuti dzatheka bwanji. Dzina lanu Njehova. Tikukufunani mutilankhule, mutiphunzitse, mutichenjeze. Dzudzulani ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo timanena kuti kutonthozana. Kudziko kuno timakumana nazo, kudziko kuno timadusa mophwepherezeka, kudziko kuno timadusa pena, believer, mopweteka, mowawa, marenda, kudwaladwala, kuferedwa, kukumana nazo ngozi, kutha kwa ntchito, kutha kwa mabanja. Nyengo imeneyi, ana Mulungu, timafunika kutonthozana, dzofunika kutonthozana. Dzulo ife tinayiona nkhaniyi kuti abale aja atabwera kwa Yobu, ataona zimene Yobu adamchitira, malemba manena kuti atatha kudya, abale aja adafika pompukusira mutu, pompukutira mutu, pomgwedezera mutu. Nditinanene ife dzulo kuti kugwedeza mutuku kudali m'magawo awiri. Pena chisoni chidagwira maka chifukwa cha zowawa zimene mtumiki adadusa penapa, adampukusira mutu pongomera kuti tadya, Mulungu achita izi, Mulungu atigomesa, Mulungu wa Yobu, Mulungu wa Yobu. Abale achanafika poupukusa mutu komopanda nyanga. Baibo lina kuti aliyense adantonthoza, adantonthoza ndalama, aliyense adantonthoza mphete ya golide, aliyense adaninga, adaninga. Timanena dzulo ife, kuyima ndi Yobo ndi kuntonthoza, kuyima naye nkumantonthoza pa zowawa, kuyima naye nkumantonthoza pa matenda ake, kuyima naye nkumantonthoza ndi khalidwe lana Mulungu. Haleluya! Ndedzulo tinatsindika, pewani kumatumizana tizidoli topepesana timene tija. Tikhodza khala stage 1, koma kenako mmatumba mwathu tipise, tintonthoze, tintonthoze nzathu, tintonthoze patient, tintonthoze oferedwa, tintonthoze amene adasiyidwa banjayi, tintonthoze, tintonthoze nzathu amene ntchito idanthera, tintonthoze, titonthozane, titonthozane. Kodi tidzingotumizirana tizidoli? Kodi tidzitonthozana mwa zidoli zidoli? Kodi tidzingotonthozana kumtumizira wina wake akulira, atagwira mutu, atangowerama, misozi kugwa m'maso mwake, kachithunzi chabe, kachidoli chabe? Kodi sungamtonthoze nzako ndi nthumba? Ambuye akulankhuleni. Muli mzibwana kwambiri, makamaka pa gulupu pano. Ndikukamba nzanu, simungampisire nthumba nzanu, simungamtonthoze nkanthu nzanu, simungamtonthoze ngolide nzanu, simungamtonthoze ndi dzinthu. Bwanji mukungotumiza tizidoli tizidoli tonesa misozi, tizidoli tizidoli tonesa kudabwa, tizidoli tizidoli tongogwira mutu, tizidoli tizidoli? Believer, juswaika tonthozana. Nthawi nani manena pa nthawi yanga ya birthday, keke wachidoli, nkhuku yachidoli, bwanja ati, "Abusa, happy birthday." Akutumizira nkhuku yachidoli, keke wamkulu bwino kwambiri, ochita kumuimbira nyimbo, oyimba onse zidoli zokhazokha. "Abusa, happy birthday." Nkhuku yapachidoli tiyiphika, keke uyuyu. Okondedwa omvera, teni dzinthu dzinazi tidzisinthe. Chabwino, ikhoza khala yoyamba yapachidoliyo, koma yeniyeni yooneka m'maso idzioneka. Tikhoza tumiza tizidoli toti tikulira, komano nthumba tipise. Pamaliro pamafunika dzambiri. Zathu akadwalika, dzambiri zimakhala zasokonekera. Tikamapita ku chipatala, tidzipita mkenakake, tikamapempherera kenakakenso m'matumbamu. Abale ake a Yobu, alongo ake a Yobu ndi anzake aja atiphunzitse. Timatonthozana mchuma, timatonthozana mphete ya golide, timatonthozana mdzinthu, timatonthozana ndi ufa, timatonthozana ndi dzakudya, titonthozane ndi kanthu. Ambuye akulankhuleni lero. Believer, ndili mkatundu lero, kubwezeretsedwa kwa zinthu. Chapter 40 42 chi ndi gawo limeneli lakubwezeretsedwa kwa zinthu. Tili mwadzi, believer? Kani amadalitsa, amadalitsa Yesu, amadalitsa Ambuye Yesu, abwezeretsa, abwezeretsa Yawe, abwezeretsa Ambuye Yesu, alemeretsa, alemeretsa, alemeretsa Ambuye Yesu, double double. Haleluya! Okondedwa omvera, wina wache adayimbanso nyimbo imene. Ah, My Lord is good. Mwayikumbukira imene? Promotion double double. Haleluya, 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 haleluya! Mulungu obwezeretsa, kubwezeretsedwa kwa zinthu. Believer, verse number 12, Baibulo ikunena kuti Jehova adadalitsa chitsiriziro cha Yobu kupambana chiyambi chake. Jehova adalemeretsa Yobu kupambana chiyambi chake. Jehova adampasa zinthu Yobu zambiri kupambana chiyambi chake. Jehova akubwezeretsa, akubwezeretsa zinthu zimene zidawonongeka, zinthu zimene zidapita, zinthu zimene zidasowa. Akubwezeretsa Yawe, akubwezeretsa Jehova, akubwezeretsa. Believer, ndikubwezere mbuyo. Buku la Yobu, chapter number 1, tinawerenga ife kuti akulu amenewa adali ndi zinthu. Believer, adali ndi zinthu, koma Jehova adachemerera, adachemerera pamaso pa devil ndikumuwuza kuti kudziko kukuli mtumiki, kudziko kukuli mwana wanga wangwiro amene amandilemekeza. Ndiyenjerekeza kunena kuti ndiundziwa ndi Yobu, koma amakulemekezani chifukwa chakuti mudampasa dzinthu. Jehova kumuza Satana, "No, Yobu, ndikudziwa mtima wa Yobu. Mtima wa Yobu amandilambira kuchokera pansi. Yobu amandipembedza mu mzimu ndi choonadi. Ndi mwananga Yobu, adapereka zake zonse, adalapa zake zonse. Yobu ndi mtumiki wanga. Yobu ndi bambo wangwiro wopa Jehova. Yobu amapewa zoyipa." Yobu akuti ayi, amapangadi zimenezo, koma chifukwa cha katundu. Ndiye Mulungu adamchemerera, "Olo katundu alibe, adzandipembedzabe." Believer, nkuti nthawi imeneja madala Yobu, abusa Yobuwa, adali nadzo dzinthu. Nthawi imeneja nkuti ali ni nkhosa 7000, ngamira adali nazo 3000 nthawi imeneja, ng'ombe za ntchito adali nazo 1000 nthawi imeneja, komanso abulu adali nawo 500 nthawi imeneja. Titonse mwana Mulungu, ndipo adali ndi ana okwanira 10 nthawi imeneja. Nkuti akupembedza Mulungu, akunkwezabe Jehova, ali mzinthu zochuluka chonchi. Nawo ponchemerera, zinthu zonse zidatha, ng'ombe zonse zidafa, ngamira zonse zidapita, Yobu kukhala opanda kanthu. Mbuzi zonse zidapita, chuma chonse chidatha, zoweta zonse zidapita, nakhala opanda kanthu. Koma Yobu sadachimwe, adalemekeza Jehova. Pakamwa pake adati, "Jehova wapatsa and Jehova walanda, ilemekezeke, idalisike dzina la Yehova." Ngakhale adalibe mbuzi, alibe ngamira, zitatha ngamirazo, ng'ombe zitafa zonse, ana atamwalira onse, Yobu akuti, "Ilemekezeke dzina la Yehova." Yobu akubweranso, munthu akhoza kupereka zonse, nofu kulipa nofu, fupa kulipa fupa. Yobuyi atati ambadwala, uyu samadwala iyayi. Believer, njerekeza mamuza Mulungu, uyuyu samadwaladwala, mudamtetezera kopya. Apa pamandidalitsa apa, okandidomvera. Njerekeza madziwa kuti chitetezo cha Mulungu nchopya, iyeyo sangataketake. Ndikulimbikitsa lero, uli mchitetezo chopya chimene ngakhale ziwanda zimanjenjemera ndi mene Mulungu akutchingira. Believer, samaope, uli mchitetezo choopsa, uli mchitetezo choopsa. Awuyesa kukutambira, kukulephera. Uli mchitetezo choopsa. Akubwera kuti adzakupha, akulephera. Uli mchitetezo choopsa. Akufuna kusokonezera ntchito, akulephera. Uli mchitetezo choopsa. Chimenezi kumidima akudziwa kuti dzanja la Yehova imene ili pamutu pako, akumidima asachita kanthu. Njadabwera chifukwa chakuti mwamtchinjirisa, chifukwa chakuti sakudwaladwala, chifukwa chache akukulemekezani. Ponchemerera adamvomereza moyo wake okha. Sindikupasa mpata. Mtumiki adadwala, believer. Matenda adamuyamba mbusa Yobu, vilonda thupi lonse, zunzika mtumiki wa Mulungu, nyengo zowawa, kukhala pa mapulusa mpaka na kuchita kukandidwa ndi phale. Mtumiki thupi kutha ngati adali wa mimba yayikulu, kuphwera, kuphwera mimba yonse, ena amati njodo yonse, kuphwera, kuphwera. Matenda si zinthu, matenda si zinthu. Mpaka na mtumiki mabala kununkha, akazake mpaka na kumva upweteka, akazake nkudzalankhula mawu achabechabe. Zinthu zitafika pawesi, abale osapezeka, alongo osapezeka, ali yekha yekha mtumiki, matenda mkwidzinga, asowa thandizo. Zonsezo zinkachitika pochemereredwa. Haleluya! Believer, tiupembedza Mulungu obwezeretsa mnofu, Jehova amene amabwezeretsa zinthu, Jehova amene amachulukitsa zinthu, Jehova amene amadabwisa dziko, Jehova amene amachita kwakukulu, Jehova amene amadabwisa wanthu. Bible verse number 12: Jehova adandidalitsa Yobu, adandidalitsa Yobu kuposa chiyambi chake. Adampasa zinthu Yobu kuposa chiyambi chake. Adampasa chuma Yobu kuposa chiyambi chake. Adampasa moyo Yobu kuposa chiyambi chake, thupi lake yatsopano kuposa chiyambi chake. Baibulo ikunena kuti pa vesi namba 12, believer, tamvera. Poyamba, poyamba mkulu tamuona ife kuti adali ndi nkhosa zokwanira 7000. Jehova pabwezeresa double, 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 akumbwezeresa nkhosa zi times 2. Kumatsiriziro Yobu Mulungu adambwezeresa nkhosa 14,000 kuchoka pa 7000. Kumaperopero, kumaperopero atakalamba, kumaperopero nkhondo itatha, kumaperopero atagonjetsa, kumaperopero atasunga chiyero, kumaperopero atamvetsa nkhondo yake, kumaperopero atadzichepesa Yobu, atapempherera abale Yobu, kumapetopeto, believer, kumapetopero atakhululuka Yobu, kumapetopeto akusungabe chiyero mtumiki. Tamvera, nkhosa zimene adampasa kumapeto 14,000 kuchoka pa 7000, double, double. Hey, my Lord is God. Oh, my Lord is good. Ndi good Jehova uyuyu, believer, ngodabwisa. Nkhosa double, double, hey, double, double, ndalama double, double, hey, double, double, ng'ombe double, double, believer, double, double. Amabwezeretsa, amabwezeretsa kupambana pa chiyambi, amabwezeretsa, amabwezeretsa kuposa chiyambi chako, amabwezeretsa, amabwezeretsa koposa mmene udayambira, koposa mmene udayambira. Ndi Mulungu amene timpembedza, believer. Ndi Mulungu amene timpembedza, believer. Ma Mulungu anena kuti poyamba dali ningamira 3000, now Jehova adabwezeresa double, double ngamira zija kumapetoku. Adampasa Jehova ngamira 6000. Believer, 6000 kuchoka pa 3000. Adali ni ng'ombe zamagoli zimene zogwira ntchito, zina zosawerengera ya zamkaka zosawerengera ya, koma zamagoli zokhazo akutipatsa kuti poyamba zinalipo 1000, koma pombwezera Jehova double double, adambwezera 2000, 2000, 2000. Anali ndi abulu aakazi 500 poyamba, analipo 500 poyamba, koma pobwezera Jehova adabwezera abulu aakazi 1000, 1000. Amene ndiye Jehova. Anali ndi ana 10 poyamba, pamapeto panso akumpasa ana ena 10. Akusiyana njana mawa ndidzakufotokoza chimene akusiyana. Omvera, Mulungu uyuyu uyuyu amabwezeretsa. Mulungu uyuyu uyuyu ndi double double. Mulungu uyuyu, Mulungu uyuyu amadzidzimusa dziko. Believer, dziko idadabwa uja amene adalibe kanthu, dziko idadabwa uja amene anthu ankanseka uja, dziko idadabwa. Wopanda mbuzi uja, mbuzi zabwezeresedwa. Wopanda nkhosa uja, nkhosa zake zabwezeresedwa. Uja amene ng'ombe zake zonse zidatha, ng'ombe zija zabwezeresedwa. Ndimati ndilizekholere ku dziko nthawi ya nkhondo tisamasekane, nthawi ya mayesero tisamasekane, chifukwa amene mukunseka kumona ngati athayi, simukudziwa kuti Mulungu akunkonzeranji. Ndimafuna ndinene pamenepa, believer, Mulungu ngopya. Akamakuchemerera ukamadusa mu nkhondo zako, pena sumazimvesesa. Ukamadusa mu nkhondo, ndinene ku dziko langa, pali ena ndilankhula pano akudusa mu nkhondo, musaseke. Mwina nkutheka ntchito yatha, musaseke. Mudzadabwa ndi kuchita manyazi mmawa Jehova atabwezeresa pamoyo wawo double double. Ndimalankhula mbuyomo omwe ati adzamwanso. Ukamadusa nyengo za panic, believer, usamaswe makapu. Ukamadusa nyengo zosamveseseka, usamaphwanye mapoto. Omwe ati adzamwanso ukasunga chiyero nthawi iyo wawayi, nthawi iyo chemeredwayi, nthawi iyo samvesesekayi, Jehova ukangopambana pamene patamvera ndi double double. Yobu analuza chilichonse, ulemu wake udatha, anthu adamba nong'ona, ndiye kuti mkulu ingoipa. Mabwenzi aja adabwera, munthu mbuzi sizingangofa chonchiya, mwachimwa, mwachita tchimo, Jehova kukantha nakulandani ng'ombe, mwachita uchimo, matenda ngati awa asabwera wamba yani, matenda awa, matenda oipa, matenda awa ndekuti mudagwira zosirika zimabala chonchi. Kudziko kuno anthu amalankhula. Ndimafuna ndinene, musathe mawu. Auchemereredwa mtumiki uyuyu, musathe mawu mkamwa, mawa mudzachita manyazi. Intercessor uyuyu Jehova akunchemerera, musathe mawu, mawa mudzachita manyazi. Musathe mawu, musathe mawu, musanyoze chonchi, musatukwane chonchi, musalalate chonchi, mawa mudzachita manyazi, chifukwa Jehova mabwezeresa double double. Haleluya! Ndimafuna ndilimbikitse wina lero, ndikunena ndi wina amene nyengo zako sizili pabwino. Ndifuna ndikulimbikitse. Dziko lakuseka, anthu akupasa mayina, ukuoneka ngati mwina udachimwa koma sudachimwe. Anthu ayipisa dzina lako, akunamizira kuti dzowawa zimene ukumana nazo chifukwa cha uchimo. Ndikulimbikitse, Jehova amabwezeretsa. Nyengo yosekedwa, sungabe chiyero. Akamakutukwana, sungabe chiyero. Akamakupasa mayina achilendo, usamabwezere. Akamanena moyipa, tseka pakamwa, khala ngati Yobu, adakhala chete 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 chete. Anthu adabwera kumuza, lapa lapa. Yobu akuti, ndilape zichani? Chete chete chete. Zina zosafunika kulankhulalankhula zikuchosa kudzodza. Haleluya! Ndikunena ndi wina, ndikunena ndi wina, zoweta zidatha zonse. Ndikunena ndi wina, udali ndi ng'ombe, zatha kufa. Ndikulankhula ndi wina, mbuzi zako zatha kufa. Nyengo yochemereredwa ndi nyengo yowawa. Mmene zikufera ng'ombe zako sikumvetsayi, mmene mbuzi zako zathera sikumvetsayi, akukuchemerera. Pempho langa, sunga chiyero, usayankhe and usapitenso kwa sing'anga kuti uzikhwimire. Msiyire Yehova. Akuganiza kuti nyerekezo, aganiza kuti umapemphera chifukwa kuti uli ndi famu, chifukwa udayamba kuweta mbuzi kapena kuti uli ndi ng'ombe. Njerekeza kuganiza kuti chifukwa cha ng'ombe zimpocho umasala kudya nkupemphera. Ndimafuna ndikulimbikitse lero, olo zoweta zako zafa, kaya ndi mbuzi, kaya ndi nkhuku, kaya ndi nkhumba, moti siukumvesesa mmene zikuyendera, ndikulimbikitse, khalabe pamaso pa Mulungu Jehova ameneyi. Mathedwe ako adzakhala woopsa akadzabwezeresa Jehova. Dziko lidzadabwa. Mbuzi zako anthu kudziko kuno adzadabwa nazo, ng'ombe zako kudziko kuno anthu adzadabwa nazo, nkhuku zako anthu adzadabwa nazo. Ndimati ndikufunse, zafa zonse ngati nanga unkaweta zingati? Mwina nkutheka zidalipo 10. Tamvetsera, Jehova uyo amabwezeresa double double. Imabe pamaso pake, sungabe chiyero, ndi Mulungu wa double double. Wina ndikulankhula naye akundivomereza, busa, business yanga idatha. Jehova mabwezeretsa, Jehova mabwezeretsa. Wina imene atha ndi banja, believer, Jehova mabwezeretsa banja. Wina ndilankhula naye pano, mamuna wake ali ndi mkazi wina. Ndikupemphe, mkakamire Mulungu, mkakamire Mulungu. Mundimva? Osamasaina mapepala cha dzuwawa inde pepala iyi ya divorce usasaine nawo. Mkakamire Jehova. Akamakuseka anthu, alibe mamuna, alibe mamuna, amati atani, amati atani, amati atani, ena nkumayendawira nkumakuseka. Tamvera, osayankha zinazi, pinda mawondo, pemphera. Jehova mabwezeretsa. Ndili ndi maumboni ochuluka, mabanja amene Jehova abwezeretsa. And banja akadzabwezeretsa Jehova imakhala double double. Chikondi chapoyamba chimakhala double double, mtendere wapoyamba umakhala double double. Believer, tamvera, Jehova mabwezeretsa double double. Wina anati, mkazi wanga abedwa. Tamvesera, amabwezeretsa Jehova, amabwezeretsa Jehova. Tiupembedza Mulungu obwezeretsa, Mulungu obwezeretsa. Wina kuti, abusa, abusa, ntchito yanga idatha. Wina kuti thanzi langa lidatha. Believer, ndikunena ndi wina kudwala kwambiri. Mulungu amene amabwezeretsa mnofu wako, thanzi lako. Ena adali ma general manager, ena mudali a director, ntchito idatha, amabwezeretsa Jehova. Ena yakutha ntchito chifukwa cha mapepala, mapasipoti mulibe. Ena yatha ntchito chifukwa choti muchemereredwa. Ndimafuna ndikulimbikitse, Mulungu uyuyu, uyuyu, uyuyu amayidabwisa dziko. Anthu adzakupukusira mutu mmawa, usataye mtima. Jehova uyuyu amabwezeresa double double. Ena kuti mphatso za mzimu zidatha. Kale nkalalikira kale kale adali ndi mphatso, ena ni malilime, mphatso za mzimu, era chidziwiso, ena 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 ndi kuzindikira mizimu, ena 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 ndi mphatso za chikhulupiriro zozizwa. Pano zidatha. Tamvera, Jehova ndi double double, abwezeresa. Ngati mphatso zidalipo zitatu, Jehova adzabwezeresa, zidzakhala mphatso 6. Ngati zidalipo mphatso 4, zidzakhala mphatso 8. Jehova amabwezeresa double double. Ena kuti ndi ulemu wanga, ulemu udatha, udindo udatha, komanso mtendere udatha. Jehova amabwezeretsa. Ende ndi pemphero langa kuti Mulungu achite kuposa chiyambi chako. Ndifuna ulandire chimenechi, unenenane mawu awa: Ambuye Yesu, ndikukuyamikani, mwalankhula ndi ine. Tandibwerezera mawu amenewa. Mwalankhula ndi ine, Ambuye Yesu. Nyengo zanga zili posamvetsetseka. Dziko ikundiseka, dziko ikundiseka, chamanyazi chandigwera. Ntchito idatha, banja lidatha, ulemu udatha, dziko ikundiseka. Jehova, mundithandize monga mudachitira Yobu, muchitirenso moyo wanga, moyo wanga, moyo wanga, ulemu wanga, ulemu wanga, ntchito yanga, bizinesi yanga, mtendere wanga, banja langa, utumiki wanga, kudzodza kwanga. Bwezeresani, Ambuye Yesu, double double pa moyo wanga mu dzina la Yesu. Anthu mawa adzandipukusire mutu, anthu adabwe, anthu azizwe. Bwezeresani double double pa moyo wanga mu dzina la Yesu. Mulungu amene akudabwiseni, believer, achite nanu, believer. Amabwezeresa. Yobu adambwezera, Yobu adambwezera double double. Nkhosa 7000 adambwezera Mulungu, zokwana 14,000. Ngamira 3000 Mulungu adabwezera, ngamira 6000. Ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe Jehova adabwezera. Believer, mundimva? Abulu, abulu 500 akazi Mulungu adabwezera, nakhala abulu angati? 1000. Ng'ombe zija zolima 1000 Jehova adabwezera, nezikhala 2000. Zichitike idzi pa moyo wako. Bizinesi yako imene idatha ija, capital idali bwa? Mumagwira ma 1000 angati? Adali mamiliyoni angati? Ndikupemphera mu dzina la Yesu, double double. Nena kuti, "I receive in Jesus' name." Bwezeresani, Jehova, pa mwana wanu. Bwezeresani pa mwana wanu, bwezeresani pa mwana wanu. Ndabwiseni mwana wanu, Jehova. Ndabwiseni mwana wanu, Jehova. Amakakamira pa inu, amapembedza inu, koma nyengo zochemereredwa, nyengo zochemereredwa pano zafika pa worse. Nyengo zochemereredwa, Jehova, ndikupemphera, bwezereseni mwana wanu. Bwezeresani zimene zidapita, bwezeresani zoweta zake, bwezeresani chuma chake, bwezeresani udindo wake. Bwezeresani, Jehova, bwezeresani, bwezeresani pa mwana wanu. Imu mkomere mtima. Bwezeresani kampani yake, bwezeresani kampani yake. Ndikupemphera mu dzina la Yesu, ma order, ntchito adzigwira, kampani yake iyende, kampani yake iyende. Bwezeresani, Jehova. Ena adathira ma damage pa kampani yake, ndikudzudzula mu dzina la Yesu. Bwezeresani, Jehova. Boma yambe kugwiritsa ntchito. Bwezeresani, Jehova. Mabungwe amgwiritse ntchito. Bwezeresani, Jehova. Mwana wanu uyu, Jehova, muchite naye modabwisa. Zimene zidatha, zimene zidafa, zimene zidakwiyiridwa, Mulungu, mubwezerese kwa mwana wanuyi double double in Jesus' name. Oyera mtima tonse tiyankhe kuti amen and amen. Mundilondole mmawa.